Revelation kiti John henga thuphon, bung 1, chang 1na pat chang 20 chan. Athupi: Jesu Christa thuphondoh. Chang 1. Jesu Christa thuphondoh, Pathen in asohte hetsah dinga apeh thil hung sohvah ding ho chu, aman avantil asola asoh John ahetsah ahi. Chang 2. Ama chu Pathen thudol le Jesu Christa hettohsah thudola athilmu ho jouse thu umchan chu ahettohsah ahi. Chang 3. Hiche lhagao thuseidoh ho sima, chule jah a, chule asunga kisun thu ho chengse nitna chu anunnom a ahi. Phat anai jeh hin. Athupi: Houbung sagi ho lemna. Chang 4. John in Asia gama um houbung sagi ho henga, auma, aumsa, chule ahung um dinga konin, chule alaltouna anga kon lhagao sagi a konin, chule athi ho lah a kona peng masapen, leiset leng ho jouse vaipo. Chang 5. Athu hettohsah ginchat umtah Jesu Christa a kon chun lungset le lungmonin umpiuvin. Eiho eingailu a athisana ichonset chengseuva kona eisut lhama. Chang 6. Chule avaipohna gam mi le a Pathen le apa thempu a eisem uva chu, loupina le vaipoh thuneina atonsot, atonsot geijin ama a hijing hen. Amen. Chang 7. Veuvin, ama meiho toh kilhonin ahunge. Chule mit jousen asun ho tah jong chun amu dingu ahi. Chule leiset namtin le phungtinin a-op achup chup dingu ahi. Chuti ahi. Amen. Chang 8. Auma, aumsa, chule ahung um dinga Hatchungnung Pakai Pathen chun, keima Alpha le Omega kahi, ati. Athupi: John in Mihem Chapa amu. Chang 9. Jesu a um thohhat le gam chule hesoh genthei nathoh khompiu, nasopiu John keima Pathen thu le Jesu thu hettohsah jeh a Patmos atiu twikol a chu um kanahi. Chang 10. Pakai nikho nia chu keima lhagaova kaum ahi. Chule sumkon gin tobang ogin nasatah khat kanung lama kajan. Chang 11. Nathilmu chengse lekhabu a sunin. Hichu houbung sagi a, Ephesus a, Smyrna a, Pergamum a, Thyatira a, Sardis a, Philadelphia a, chule Laodicea a gathot in, ati. Chang 12. Chuin kaja a thusei ja o chu ve dingin keima kakihei jin ahi. Chuin kakihei tan ahile, sana meivah khom sagi kamui. Chang 13. Chule meivah khom ho lah a chun khat mihem chapa tobang aponsil akhophanga lenglha, sana kongga a-op konga kiga. Chang 14. Aluchang le asam kelngoi mul bana banga buhbang tobang ahin, amit meikong tobang ahi. Chang 15. Akeng ho chu lhum sunga kigoujol sum-eng kinotval tobang jeng, chule a-ogin chu twi tamtah gin tobang jeng ahi. Chang 16. Chule akhut jet lama ahsi sagi achoijin, akam sunga konin hemto chemjam ahema hem ni ahung sohdoh in ahi. Chule ama melso chu nisa hasat tah a asat pet toh abangin ahi. Chang 17. Chuin ama kamu phat chun, keima athi toh kabang jengin, akhophang bula kalhu jengin ahi. Hichun aman akhut jet lamin eithamin, kicha hih in, keima hi amasa le anukha. Chang 18. Chule ahing jinga chu kahi, keima athisa kahi, ahinla ven, imatih chan a dingin kahinge. Chule thina le thikholkhul kot heh kaneije. Chang 19. Hijeh chun nathilmu chengse le aum chengse chule ahung um ding chengse abonchan sunin. Chang 20. Kakhut jehna a si sagi namu ho chule sana meivah khom thuguh hi sunin. Ahsi sagi chu houbung sagi solchah ahin, meivah khom sagi chu houbung sagi ahi, ati. Revelation kiti John henga thuphon bung 1, chang 1 na pat chang 20 chan.